thupha hong piaksak hen. Halleluiah. Vang tak hong kikhawmsak Topan minthanna pahtawina nei tawntung ta hen. Pasian thupha hong pia in ah, i pawlpi zong nih bang kisuah takteh tam veve lai in maw taw. In siate bang van zo zaw sop dih lai in ah, na khempeuh Pasian in a hoih lam a gel tawntung cih gen nuam ing. Tutung Topan thupha hong pia in ah, tua 19 natna hong om mawk takteh ka tunna Tulsa panin ah ka u Cing Khan Niang in ka nau Piang aw, tanglaite gengen kongpi sawl ban tuang nei ve maw hong ci e. E tua zong kammal thak hi mawk lo maw ci-in ah kongpi sawl ban ka tuah takteh kei zong ka naute, ka pakhual ding hen uh man kawi puakpuak tua tung amah maw. Hong mawksak uh Topan thupha hong piaksak ta hen. Amah le lawmte pasuan khat in ah hong kilehlak in ah nai 20 tang bang lamdung lamvai a ciak khawpi hong in hin tam tung kik thei. Kho hun hoih hi leh hih lai peuhmah kikhawm kha vetvet lo ding. No zong mu lo ding, ken zong mu lo ding e maw. Kihakgual khen ding kawmkal ah hun sia ahih manin ah kikhuanung muh hangin maw taw. Tua zong Topa hoihna hi ci gen nuam ing. I kikhuanung muh hangin ah inntek pawlpi kem siate in tuni zingsang hun hong pia kei leh zong hong kimawk lut thei het lo ding hi in. Kong pai uh a zong kongkhakpi lam pan kong pai sawm leh hih peuhmah kei ci a ni siangin zia a phih lam pan a kisim lut hi ci-in, zia a phih a hong sim lut hi ung maw. Bang kawpi zong kitawn ngam nai lo phot suak hi. Hei, ka lungdam ei, hun zang. Tua khit takteh bang le bang le Topan thupha hong pia in ah tuni hun ka ngah thei ka lungdam mahmah a. Hia hun masa EBC te pau dan le sermon khatna ken kong nei ding a. Inntek siapi pan sermon nih nang nei ding dan hi tuak in ah. Gamlapi pan hong pai pen bel hun tomno piak lok pen pammaih sa lua kei cia maw. Kei le kei hong ki-am bawl leng hong kikaikheh ngawn kei inntek ka ci pong a maw. Tuni in ah hih lai a phualzang kikhawm theite ta leh online huih lak panin ah, TV sung panin ah, hih ka gen kammalte in ah phone sungah a khau sung na tawn ding, huih lak na tawn dingin, amau bangkua sungah TV tek cia pan na puak kham kawikawi dingin, a za ngai in khempeuhte zong i gen kammal in ah bun kha ngiat dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hong kikhawm khempeuh, a en khempeuh, TV en kawmkawm, puansawp kawmkawm a, tate tai kawmkawm a, a ngaingaite nangawn zong Topan thupha hong pia ta hen. Kei mimal tawh kisai in ah, ka min pen Cin Do Piang hi in, Topan thupha hong pia in ah, Tuimang khua ka piang a, Papi khua ka khangkhia, Tonzang ka sem a, Kawl ah ka om laitak hi. Ci bang dan in ah, ahi daudau in ka taten pa aw i khua tam sieng ci e maw. Mah ding e, Bethlehem na suak a Nazareth khangkhia hi ven. Ci bang dan a ban man ka gen a. In, Tuimang a piang hi in Topan thupha hong pia. Dena siapa zong tuni in ah, sia min mai ta. Sia Michael bel kha ve. Ya, mu khin ta maw, sihna tungtang ah. Kimu khin in ah. In Topan thupha hong pia, midang peuhmah na om lo maw taw. Ei lam teng vive mah na hi maw taw. Nei lungdam hi. Tua in Topan thupha hong pia in ah. Ta zong li nei ing, pa thum nu khat nei. A nau tum pen nangawn a vek tan 10 hong in ah, ta teng peuh a tan 10 hong khin in, buai ngah zong om khin ta in. Mo zong nei ta in. Ka monu pen nurse khat hi in ah tun naupai lai in, a min phuah ding mah a kingaih sinsin ta hi ve. Vakna khempeuh min phuah ding kitawmtawm hi ta in ah. Topan tua thupha hong pia, a u pen zong BTS man khin, zi zong nei khin, buai ngah dektak. In a nihna pen zong ganhing siavuan a sep laitak hi in ah, Zangkong ah sep laitak man khin, tua laitak a sem hi. A thumna pen buai a ngah ding mahmah hi in ah tua, 19 natna in hong ban ahih manin ah a hun uh kipelhna in a ngah thei nai lo in, taphua siamah a sin laitak. A lina le tawpna pasal pen tan 10 hong khin in ah, college pen bel distance tawh a phi ding om laitak hi. Topan thupha hong pia in ah, khangluite in khuapi guah lap loh leh bangci pasal, zi nei hak khawk mahmah ci na ven, kei bel lap hi ning. Pasian thupha hong pia in naupangte zong sesang tang mang khin ta. Kei tantan mah pha uh maw. Ci bang dan Topa hehpihna thupha hi ci gen nuam ing. Ka nasepna tawh kisai in ah 1993 kum in nasep kipan in tuni ciang dong a sem suak hi in ah, tu laitak Zomi Christian Literature Society Kawlpi a a sem ZCLS a Executive Secretary ci in ah lai-atpi a sagihna ka sep laitak hi. Ka term masa bei ta in, ka term nihna ding 2020 pan 23 kikal ding zong lawmten keimah hong ci pian. Maw, Kei mah hong ci pian lai uh inah, kitel nai taktak lo. No khua sungah kua hoih pen a hia ci, kei mah hong ci pian ve a cih dan mah maw. In Topan thupha hong pia inah, hih ciang a tung hiang, suak hiang. In Pasian thupha hong piak maninah, a lamdang tak le a sia i ngaihsutte nangawn Topan a hoih hong zawhpih. Denai lasakna hong phawk mahmah i ve maw. Zawh ding ngaihsut lohte nangawn, i pai ngei lo na tuang lam nangawn i pai hang Topan hong tamasak lo, hong ompih tawntung inah, ei hih ciang a tung thei hiang. Tua ahih maninah, tuni inah i thulu dinah bang gen nuam ka hiam cih leh, na inn sungah bu in, cih tua tungtawn inah Pasian kammal genna nei nuam hang. Lai Siangtho i puak leh Isaiah lian 26. Isaiah lian 26. Tanglak nong sim ning. A neu 20na, Isaiah lian 26 a neu 20na ah, ka mite aw, hong pai-in na inn sung uhah tum unla, na kongte uh khak un. Hehna a dam matengin tawlkhat sung bu un. Ka mite aw, hong pai-in na inn sung uhah tum unla, na kongte uh khak un. Hehna a dam matengin tawlkhat sung bu un. Tua khit ciangin ah Thuhilhkikna 26. 26, 25. Mitin lam kei kei mawk. Thuhilhkikna Sorry. Ka lai a mu khial ing e. Siampi Laibu hi maw kei. Siampi Laibu 26, 25 hi. Siampi Laibu hi zaw. Siampi Laibu 26, 25na ah. Kei zong note hong gawtin, kei mahmah in na khelhnate uh hangin a zah sagih vei-in note kong sat ding hi. 25na ah, keimah in thuciamna omsa bangin phulakna na a sem ding namsau khat note tungah kong tungsak ding hi, ci hi. Na khuapi sung uhah note na kikaihkhop uh leh zong keimah in note lakah natna kong tungsak ding a, galte khut sungah note hong kipia ding hi. Siampi Laibu lian 26 a neu 25 hi zaw ei. I sim kammalte Topa'n thupha hong pia ta hen. Ute naute, leitung nuntakna sungah a piang khempeuh Pasian geelna sungah thupiang. A piang bangbang Topa theih loh kala thupiang om lo. Topa ihmut kala piang om lo. Topa vak kala piang cih om loin a piangna khempeuh pen Pasian i theihna sunga piang, Pasian phalna tawh a piang. Job a dam loh mahmah takteh, bang le bang le leitungah ka nuntak mahmah na lua, leitungah mi bangah ka piankhiat ni mahmah, ka suah ni mahmah bei hen. Leitung calendar-te lakah tua ni dong kisim kei hen. Tua ka piankhiat ni pen aksite, ni le khate mial mang hen. Leitungah ka pian kisik lua ing, ka pian ni mahmah hoih kei, ci-in a pian ni samsia hi. Ahi zong Job i thuakna khempeuh Pasian phalna hi. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua mah bangin ah, tu laitak leitung gambup khempeuh ah, gam lian hi ta leh, gam neu ta leh, mi khempeuh i lau pen 19 virus i buaipih hi. Hih COVID-19 virus kibuaipih lua ahih manin, I muan mahmah America gam nangawn in lawh thei tuan lo, lawhmawh veve in, bangmah sem thei tuan loin buai citang buai in ah, New York bangah pen ni khat sungah gam, amau state sungah mi za valvalte si ziahziah in, Ecuador bangah mi nak si lo mahmah ahih manin hankuang ding nangawn singin cin nawn loin lai hankuangte kibawlin, misi a kivui tak ciangin ah, ei khualam mah an kam lum khuk tawh bang kitoto phingpheng in kibansiat to lel in ah, mi tawm cite vui lel hi. Leitung gam bup pen COVID-19 in vat vat in ah, a pil tata lau in, a hau tata lau in, ei bangmah thei lo tata, nei a nei lo tatate lau lo in a awmpho vang ngam zaw hi hang ei. Bang hang, en a lauhuaina tel loin, Jesu zong umpih ding, Pasian damsak ding cih pen ei theih tawp hi phot ahih ciang ei tua tawh do in. Vak ialial in lau lo hi lai. Khut sawm ding nangawn zong kulsa lo hi lai. Poi ki e ci lai maw en. A yang, leitung a hau tata, a pil tata, a siam tata te nak lau lua. Italy bangah siavuante in thei taktak leucin maw, Pasian pau nangawn hon ngam ding hi kei min ci tang hial. En phamawh sa lo maw taw, liangkhai tawh vak ialial lel, poisa vet lo en. Ahi zongin ah natna sanna khempeuhte, tua bang tun takte bang kisam, khanna ah Isaiah sungah gen mah bangin, ka mite aw, hong pai un, hong pai in, na inn sung uah tum unla, buh un. Hehna a dam mateng tawlkhat sung buh un ci ngiat hi. Tua ahih manin ah natna sanna tam mahmah takte bang kisam, inn sungah buk ding lo ngal a dam nawn lo a, inn kibulphuh ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Biakinn bekah Pasian om cih ngaihsutnate, biakinn bekah Topa kibia thei cih ngaihsutnate, biakinn bekah revival kithei cih ngaihsutnate bei-in, ka pialkhangah, ka innkuan sungah, ka lumna tungah Topan khanlawhna pia thei lua hi cih ngaihsutna Topan kuan hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa tungah lungdamte khut teng ziazia nei leh. Bang hang hiam cih leh ei mi tampi takten inn a la thu ngen ngei ngel lo, la la sa ngen ngei ngel lo, a hang hang a thamang. Biakinn sung tun tak ciangah Topa zong san, kineih tawm san uh in meikang mah kipei san kei. Inn sungah Topa phawk lo. Tate la thu na ngen mel, tai ngam lo, amah ut uh omsak gawp. Tua ngaihsutna pan i bangkua sungah zong Topa na sem thei lua hi. I pialkhang mahmah TV mai-ah zong Topa hong piangthak thei, sak thei lua. Topa kha in i TV mai-ah hong lawng thei lua cih pen Topa in lak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah ka mi Israel tate aw, na inn sungah pai unla tum un, bek hi lo. Note hong pai in, na inn sungah hong tum unla, tawlkhat sung buh un. Hehna a dam mateng tawlkhat sung buh un ci ahih manin ah, inn sungah Topan, hei, no innkuan va ciah unla, na inn sungah buh un ci loin, no innkuante hong tung hong pai unla ci ahih manin ah, inn sung mahmah pan Topan sam hi. Halleluiah. A vakthapte, mundang leidang mundang tampi a tung khinte Topan i bangkua sung pan hong samin, i Topa i bangkua sung na om khin zaw hi. Inn sungah lut dingah a gal pan hong sawlsawl loin, inn sungah om Pasian mah in inn sung mah pan ah i vakthapna pan ah a ciah ding hong sam hi. A telsiam ding Topan thupha hong pia hen. Tua ahih manin ah na inn sungah buh un. Gam i vak takte i lungdam ni-in ah, i tuah phat i lawhcin ni-in inn tun menmen kingak lai-in ah, inn tung leng zi le ta lak ding, nu le pa tak lak ding, ka na teng, ka na puak teng, hi teng, ka samat teng ci-in min tha ngah mahmah inn lam kidelh taitai a. Dam lo koi khat le zawngkhal ci maw, liam le bai tuah takte zong inn tung mengmeng leng, i nute niangtui bawlsak ding, tuilum tak sil ding, lum ding ci-in inn kingai mahmah hi. Tua ahih manin ah inn pan a puapial mang khin, a vakthap Khristian tampi takte, i zi kiang i ta kiang inn mahmah pan a Topa zong ding a, COVID-19 hong sawl hi ci-in ah a la thei ding Topan thupha hong pia ta hen. Natna sanna cihte, pul natna cihte pen Satan vaihawm a bathang Pasian phalna sungah thupiang hi. Tua ahih manin ah pul tawh kisai in ah nam thum, nam li tang khawng pen Lai Siangtho na ciamteh in ah, Paikhiatna lian 12 pan 13, 14, 15 sim toto leng, Egypt gam leitang tungah pul tung hi. Bang pul? Tacil pul. Ganhing tacil teng pul ziahziah zan khat thu in. Bangkua sisan a kitat lohna khempeuh mithat vantungmi in ah mi sisakin a kitatna bangkua khempeuh paipelin, paikanin, paisan a, sisan kitat lohna bangkua mithat vantungmi in ah tacil naupang khempeuh that hi. Tua bek hi lo, gan tacil khempeuh that hi. Tua ahih manin ah tua zan sung tawntung Israelte lungnuam sinnuamin Kanaan gam zuan dingin ah Egypt pan a paikhiat uh hang, Israelte pen sivui-a mangbang, tacil sihna huhau a dah le kap mangbang, sivui-a mi buaipih a buai, lum ngeingai. Tua zan kim laitakin Topa Pasian in Israel a tate kham le ngun suang manpha tampi tak tawh dinsa in an deihsakin dinsa man paikhia in ah Egypt nusia uh hi. Tua pen bang hiam? Tua pulin thu um lote tungah thukhenna hi. Israel tate suakta uh hi. Amau kham le ngun suang manpha tampi tak tawh, ei vengte, Egyptte aw, ko hua Pasian bia in ah va pai ding ung ei, a ci uh takteh Egyptte in ah phaltakin ah kham manpha, suang manpha, khutbah, nakbuh, ciak a tuamtuam khempeuh pia ziahziah in lawmte hauhpi hau in paikhia uh hi. Thu um lote na pulnatna hangin ah tacil sia a dah a kah, sivui-a mangbat mahmah laitakin Israel taten gam nuam zuan dingin ah zan kim laitak paikhia uh hi. Tua pulnatna in Pasian vaihawm hi. A nihna ah, tua bangah Israel tate a pai uh takteh San Tuipi kan khin Meribah tung uh hi. Meribah a tun tak ciang a dangtak lua, mite na kheh lua mahmah in, Moses aw, Egypt gamah han tampi om hi lo hiam? Bang hangin hih lamah kivui lelngel dingin sehnel gam sehtak lakah han om mel lo a, a si lelngel bang hong tonpih na hi hiam? Ko ka dang uh tak hi ci-in mite heh mahmah in suangtumte tawmin Moses deng dingin ah mi kithawi uh hi. Tua laitakah zong Topa zia le tong a ngak zo lo Israel tate tungah Topa hehna tung ahih man Topa in tua laitak mi tampi that leuleu hi. Tua zong pul nam khat hi. Pasian i thah hi mawk hi. Tua kidang pai leuleu in ah thukham singkuang Filistiate gamah om mawk takteh Pasian awi lo ahih manin ah tua Filistiate gam Ashdod khua-ah Dagon sung koih khop takteh thukham singkuang huhau in a biak uh pasian neu Dagonte tukin a khut le khete kilong mangin ah om a, amah tawh kisai in a lawng kha khempeuh si ziahziah uh hi. Bang le bang le Filistiate na bang le bang le tuni in ah hih thukham singkuang i kep pen eite hong gawt hi. Eite sungah gawngtan natna pulna nang tun hi. Bang le bang le Israel tate tungah ap kik ding hi hang ci-in ah ap kik ding a a pai uh takteh a lawng kha Israelte hi ta leh Filistia mite hi ta leh thukham singkuang a man kha khempeuhte si ziahziah leuleu hi. Tua ahih manin ah ute naute, tua zong Topa nasepna mah na hi in ah, Pasian i nasepna mah na hi in, thu um le thu um lo a gawm in ah sihna na tung hi. A lina leuleu ciangin ah Kumpi David kisa thei in a gamla golsa, galkap zong hau kisa, bang le bang le galkap bangzah ka nei peuhmah a leh, ahih kei leh ka gamah ka khut nuai mi bangzah pha mawkmawk hiam ci-in kisial nuam in ah mipum sim hi. Census hi. Topan tua nak deih lo lua. Mi tul tua zah pha ei, ka hatna tha tawh hihte ka neih. Keima khut nuai-ah milian tampi tak om. Kei a lian mahmah kumpi mawk lo ka hiam? Galkap hau ka hih manin ah gamdangte a zo ziahziah ka hi ve cihna lungtang David in nei ding cih Topan thei ahih manin mi sim ding pen Topan awi lo hi. I pawlpi sung khawngah zong tua dan mah hi. Ei paitate i let pian ciangah mi khawng tam leh ei hang a lian cih khawng kisa kha maw? Kei zawlzawh mana mi hong tam khawng kisa kha maw? Sumpi bang a tam takte e, tukum pen Topan thupha hong pia, i thungetna tam ahih cianga, an tangtang ahih cianga Topan thupha hong pia, mi tam, i sehsuahte khang, phel nih i kisuah hang na, phel nih suah lo mah bang veve. Cih bang na ei le ei sunglam pana kisunglamsak theihna piang thei hi. Tuate khempeuh Topa deih hi lo vang. Ka hih bang zahzah, hih zahzah tawm a tam pen Topa nangmah hang hi ci-a lungdam ko ding pen Topa in deih hi. A telsiam ding Topa in thupha hong pia ta hen. Bang hang hiam cih leh Moses a makaih pen Pasian hi napi in Israel-te in ah Moses in ei hong makaih cih lam a tuat in a Topa phawk nawn lo uh hi. Egypt gam pana eite hong paikhiatpih to hih Mosi bang suak hiam? A tut a ban na i thei kei hi. Tua ahih manin Miriam aw, Aaron aw, lim bawl ding lampi ni ci uh hi. Mi muhin Mosi makaih banga, Aaron makaih banga, Miriam-te makaih bang ta se leh, tuate a makaih sawn pen Topa vanglian khut hi. Halleluiah. Halleluiah. David in a mimal a sam, a va sim, mawkte Topan deih vet lo na, Topan na sa lua. Tua ahih manin hih bangin nang mipum sim na hih manin Kumpi David aw, mipum na simna thaman dan nam thum na om a, khat teitei na tel kul ding hi. Kum 3 sung kialpi tung ding maw? Kha 3 sung gal taitai ding maw? Ni 3 sung pul tung ding, koi a na tel ding, khat teitei na tel kul hi. A cih mawk takte Kumpi David la nial thei nawn lo ahih manin kamsangpa gate tungtawn a kigen hi mawk ahih manin bang le bang le ni 3 sung pul ka tel ding hi ci-in, ni 3 sung pul tung hen ci-in, ni 3 sungin pul tunga mi 70,000 ni 3 sungah tuk zihziah hi. Tua pen Pasian i vatna hi hi. Tulaitakin New York khawng hi ta leh mun tomtom ah ni khat za za ci hang, tua za hi nai lo. Ni 3 sungah 70,000 Israel-te pul tung. Bang hang? Kumpi David in a gam mimal sim, mi phazah sim, a galkap hatna sim, tua pen Topan deih lo hi. Kumpi David i kisaktheihna in, ama i kipummuanna, ama kisamuanna in gam sungah bangmah thei lo naupang melmawl, ulian, mi deidan lo in 70,000 ni 3 sungah si hi. Tua pul natnate Topa vaihawmna hi hi. Pasian sangin mi muang kha zaw. Pasian kumpi gam sang lei kumpi gam muang kha zaw. Ahih manin a maisim khelh in, a gelkhelhna huhau in, bangmah thei lo gam sungah om mi om muang 70,000 in si lawh hi. Tuate khempeuh pen Lai Siangtho in a ciapteh ahih manin pul natna tawh kisai in nam li bang Lai Siangtho sungah kigelh hi. Tua ahih manin ute naute, lockdown ci-in a gen hang a, den a Siampi Laibu sungah note tungah natna kong tungsak ding a, khuapi ah ki-um ci-in kulh kongte khakin a sungah na buk uh hang natna kong tungsak ding Topan ci hi. Koikoi om ta leng, Topan lem a sak nak leh inn sungah kibilcip zong a si veve ding. I vak kik leh si baih zaw ding cih thu hi. Tua mah a tawpna taktak bangin hong bitsak, hong kem, hong kem taktak pen Topa hi. Halleluiah. Tua Topa pahtawi in khut beng ziahziah ni guai. Topan kem ahih manin bangmah thei lo. Tua lungno pen kimu thei leh, ei, hia om ei, hih lam tai ziau ding a man ei ve. Ei, hua lamah simon na om ei, a lang lamah tai ding lele. Kimu thei lo ahih manin a lauhuai ve. Khangluite in tuni zusinna pan ka ciah leh ka kheng kipalpal a cih dan maw. Hong pal ding thei leng i tai kei ni maw. Hih lam phei leh lam pal leh lam pal zel maw. Kei khua ka ni ning in suangtum kei hong pal kha ci, ama pal khak pen maw. Suangtum ngawh se. Ama pai theih loh pen suangtum kei hong palpal ci. Tua ahih manin Pasian in hih hun haksatna sungah bang deih, nei na cian la nen sungah tum in. Ei Zomi Khristian tampi tak bek hi lo in khantohna gamah innkuan kisia tampi tak om. Nasep sanga inn pen an nekna le giahna zang hotel a zang ziauziau. Hun tamzaw nasepna company zang i tak cianga company a kingai la tawm lo, nupi papi kingai ziahziah, inn lam lungleng lo tampi tak om nai ve vua. Tuate in kibilcip khum taite pawlkhatte bang nasep ut lua, a nasep ut lua maw, tua zong hi kawm. Tua banga innkuan dam lo tampi takte inn sungah ciah ta hi. Tua ahih manin an ne khawm ta, la sa khawm ta, lup hun kituak, thawh hun bel ut bangbang. Tua ahih manin Pasian inn sung mahmah dam deih hi. Topa Jesu vak lai in dawivei mi a damsak takteh, dawivei pa nak lungdam lua, Topa ka siang, ken nang zui ding a ci takteh, Jesu in tua bang hi kei, nang tungah kong damsakna thupiang khempeuh ciah inla na inn ah va gen in. Ei a pualam a kha mi mahmah, inn sung pana sa mi mahmah zel. Ka cih takpi tua. Ka khai khuathak a Pu Cin Kulh in ei gen sim ci ngaihpi a pau dan a maw. Ei gen sim ci nang pau buabua ci dan a. Tun i sanggam Mizote ei khua tengkhawm tek hi veng. Tangna sem ning cil, tangna sem uh takte na lawmte tlawm ngai mahmah, thanuam mahmah, a sem zozo kidem. A tua tata inn a va ciah le en le inn a thadah a ting nei zaw sa pei mah. Tangpi mai-ah mi gina ding, mi thanuam ding mi kidem. Hankul kito in, deitaka kisut dan liam lawh liang. Tlawm ngai lo in liam hi se maw. Hang a tuate tata inn a i tun takte inn a nu le pa i thumang ngel lo peuh na hong na hi zaw e maw. Ei mi pen tua ci lo. Inn a kaikawn hat teng tangna sia beng za teptep a tutu mai. Cil siasia mai ni kai ding en en kei. Hau za ten sem ve vua sial lai kai hun ci ta leh a khawl nom teng pen inn a a kaikawn hat teng ai tom lungtang nei teng na hi zel. Tangpi na sem leh sawt a khawl thei te ciam nih khawng gengen cil khawng sia phapha maw. Mi sawt tu nang vai hawmhawm. Inn a tung leng lak kaikawn hat. Ni tum ta leh vaikawn ciah nai lo. Sanggam melma khawng inn tung cih khawng ngaihsut e. Ai peng lungtang lian lua. Ang khuatang a ding mihon nasep nading le pen kisawl zo mahmah lo. Lettama pawlkhatte bang cial leng ni tha hi mawk ai cianga za zial in sawt pipi zial pan phapha hun sawt a cingsuai toto maw. I sanggam Mizote a tamzaw tua ci mawk ei guai. Khua inn sunga bangkua gina ngel lo na sak nangawn tangna sem leh a sem pen ut amau. Tupek a len pen ut. Ama dawk ut. Inn a tun takte lah inn a dina tua bang hi valval khol lo hi ve. Tua mana Pasian biakna in pulpit bekbek pan cih beitan ka bial khangah. Biakinn panna inn a ciahna. Pulpit panna bial khangah ciahna. Maihpa lo a TV mai-a ki-ap theihna hun pen Topan deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Metbawl mahmah ding. Tua inn a kibukhum hun sunga innkuan thunget la nei ngei sese lo. La la sakhawm tuan lo i om mawk leh a khiat nam lo ding manna. Inn a bukhumna in ka innkuan sung cidam nading, innkuan kima thu nget khop theih nang, innkuan biakna maitam, innkuan biakna biakpiakna a lui ding hiam. Kim khat ten, siate, sia Suan Khupte, sia Suante pau pau sak na, a khat an buk a tai zel, khat vel, utna pai mawk. Tua sung lian pen, i vekpi a, naupangte kimawlna teng hemkhia ding, TV mai-ah tu sitset dingin, a gen mawngin amen pia ding, ki-ap ding hi ve. En, BBC taren gente bang ngaihsun mai cia, lawhcing lo ei ve. Tua ding kisam. Tua COVID-19 sung peuhmah pen BBC le RFA te tade mang ngai kei un la. Aw, biakpiakna kibawl e cin. Nasep khempeuh nusia. Naupang tho tang koih. Tu sitset in biak TV mai ki-ap leng Topa na sem thei duai. Halleluiah. Bang hang, pulpit tungah a om Pasian na inn sung om hi. Halleluiah. Hih tungah khanlawh nang pia Topa Pasian in na bangkua sungah na lumna tungah khanlawh nang pia thei lua hi. A telkim ning Topa in thupha pia ta hen. Tua pen tu laitak ka vei mahmah khat in ah, tua ahih manin ah i nuntakna sungah inn a ciah ding, i sung, i pumpi bek sung tum loin i lungsim zong inn ah sung tumsak ding. An nek hunte kibangsak ding, lup hunte, thunget hunte, innkuan maitam biakinn a te lui ding hiang. Tua i nak nak leh ei pen a COVID-19 virus nei sak leh Satan virus in tam nei zaw i ciam maw? Thadahna virus i cih peuh, manlohna virus i cih hau i cianga, inn sungah i om hanga i lungsim pen leitung bup a vak e. Ko lawmte khat in khatvei thu ka nget leh maw, huam thu ka nget leh, kei a ngen pa ka nget kawmkawm in ka lungsim zi a vakvak ci mawk e. Thu ngen ngen maw, i lungsim pen vakvak e. Tua bang om thei mawk. Inn a om napi in i lungsim pen leitung bup vak kawikawi. Pasian a ding hun khat nangawn pia zo lo. Lungdam kawmkawm, khitui luang kawmkawm, tua kawmkawm mah i lungsim a dangka suak zatzat maw? Ni khoi khong suak zatzat e maw? Tua ahih manin ah inn a ciah ding hiang. Stay at home. Back to your home. Inn a ciah ding, Topa, hih bang hong kibukhum sungin nangmah tawh kinai zawkna hun uh. Ka zi ka ta tawh deihna lai ka sim zawk hun uh. Ka innkuan nangmah mai biakpiakna ka lui zawk hun uh hong hisak in cin ei man zui pah ding, sem pah ding ve. Denga gen mah sa mah banga taden gente beng da siate awng awng ci le pen khiatna tam het lo ding. Maw, meisap tuisap bil teng kikaih lo de ve. Kam Khen in no sermon dingte, na sermon hoih kei le lai ka sap dong in dong cin lo de, kilawm lo de cih dana. Hia tak siate kikhel kei thu keng ei na pen, taden ngai ngaihsak. Zomi TV dana ngaihsak le ning nuntakpih mel lo. Tua di hi lo dina kihap ding hiang. Tua manna ka mi Israel-te aw, hong pai in, na inn sungah tum unla, na inn sungah bu un. Hehna a dam matengin bu un ci hi. Topa hehna, the wrath of God, Pasian hehna a dam matengin bu un ci maninah, tua hun pen bang hunte dam ding kithei lo hi. Goliath le David kilai ding laitakin a naupang mahmah David pen hangmawk, pongmawk le hangsanin, nawi lunghaninah, sial a bil le a kiak a kim laitak lauh nei lo ci bang mawk han gawpin, David ute a lian tata, a pil tatate na Goliath aw zak takte bu damdam, lau damdam uh in, naupang melmawl tangval no David nak lau loh lua hi. Tua virus hangin zong mipil gam tata, hau gam tata, kumpi tatate lau mahmah. Ei, Jesu bek a muanga bangmah a nei lo, bangmah a thei lo teng pen a lau lo pen a pangse ve maw. Tua zong Topa hong kepna hi. Tuninah bang le bang le Topan thupha hong pia ka gen nop bulpi tampite lakah na inn a ciah kik inla, na inn sung bu in. Na buk sung tawntung Topa tawh na kinah vawh zawkna, na kinai zawkna, zi tawh ta tawh khut kilena Topa na biak zawk hun kum a suah nadingin ah Topa lamdang takin ah hih thu a za a ngai, a nai gamla om thu um mi khempeuh Topa Pasian thupha hong pia ta hen. Lungdam ei le.